endamörkum. Kristín, nýkomin inn á mætirinni, var bara út á Birtu, Birta og Karitas, vel spilað. Birta með boltan fyrir og þetta mark og við erum að fá spennu hér í uppbóta tíma. Var það Katrín Ásbjörnsdóttir sem að setti þetta mark og er að minnka muninn. Það var bara sól. Aftur fyrir Salome á Birtu sem tekur gott hlaup renniboltanum fyrir. Þetta hlýtur að vera mark og þetta mark Katrín Ásbjörnsdóttir í fyrsta byrjunarliðsleiknum í deildinni. Spynnan, þetta á fjær og þessi endar inni var það Barbora sem búin að vera í aðalhlutverki. Og þetta hrikalega örugt víti hjá Katrínu Ásbjörnsdóttir, hún klínir boltanum þarna alveg upp í stöng, við sáum að Aldís gerði sitt allra besta. Rétt eins og þessum hér sem við erum að horfa upp á hér, engin pressa en það skila boltanum samt á Blika. Ása inn á teig og fjórða markið. Það Katrín Ásbjörnsdóttir sem að skora það. Hennar annað mark í leiknum. Hún bara klikka á tveimur ágæti skallafærum. Skiptir fram fyrir hana. Aftur. Endamörkum aftur. Sendir boltan út í teiginn og Birta kemur boltanum á Katrínu sem að skora. Koma blikum aftur yfir og það alveg sama hvað Harpa gargar á línuvörðin. Kristín er sendur fyrir dættur yfir Andrið. Andrið fyrir skotið og mistir af honum Sigurborg. Þar Katrín Ásbjörnsdóttir. Og eftir leikurinn auðveldur rennir honum í netið. Samantha það reyna að toga hér í hana og leggur boltan frábælega út í teginn og þetta frábært mark hjá Katrínu Ásbjörnsdóttur virkilega vel gert og Samantha gerði þetta allt svo hárrétt hún lagði þennan bolta bara fyrir Katrínu Ásbjörnsdóttur og hvað annar